Nyob zoo tsoom saib txhua tus yom, hnub no kuv yuav coj peb mus saib lub pas dej uas yog peb tus dab laug tuaj mus xov ntses nws poob rau hauv lub pas dej no nws tau tag sim neej lawm, los yog li peb cov kev ntseeg ntawm kev coj dab lawv hais tias yog zaj muab lawm no na. Qhov no yog lawv tab tom tuaj mus hlawv ntawv rau lub pas dej no tus tswv nyob hauv lub pas dej no thiab tuaj mus tos tus ntsuj tus plig rov qab mus tsev coj mus ua dab ua qhua. Qhov teeb meem uas yog ua rau tus dab laug tuaj poob lub pas dej no yog vim hais tias hmo ntawd thaum yuav tsaus ntuj ces tus dab laug tau yaum ib tug me nyuam tub me me nrog nws tuaj mus xov ntses nyob rau ntawm lub pas dej no. Yog li thaum nkawd tuaj txog ntua rau pem lub pas dej no, nkawd kuj pom tau hais tias cas nkaus muaj ntses coob tshaj tsis zoo yam txhua txhua zaus lawm. Nkawd tuaj txog ntua xwb yeej pom ntses dhia dawb vog cuag li nkaus li ntiv tes. Yog li ntawd thiaj ua rau nkawd kub siab tshaj plaws li, nkawd thiaj tau mus xov cov ntses nyob rau hauv lub pas dej no mus mus los los, kuj xov xov ncig tag tau ntau kawg lawm thiab raws li tus me nyuam tub hais nws kuj hais tias tau ib nta pob tawb lawm. Yog li ntawd tus me nyuam tub hais tias kom lig lig lawm thiab thaj tsam li 9 moos lawm kom nkawd los tsev. Tab sis mas tus dab laug no nws kuj hais tias xov ntxiv tso, xov ntses tseem dhia dhia coob coob, xov me ntsis ntxiv tso, wb mam li mus tsev. Yog li ntawd nkawd thiaj tau xov ntxiv. Tab sis thaum nkawd los ob peb ruam pem lub hauv pas los txog rau ntawm lub nrab pas ntawd, tus me nyuam tub ntawd ntsia ua cas tus dab laug ntawd nws cia li tib plhaws rau hauv lub pas dej lawm. Yog li ntawd tus me nyuam tub kuj tsis paub hais tias yog vim li cas, tab sis nws xav hais tias xyov yog npleem taw los yog ua cas nws ho poob rau hauv lawm zoo nkaus li ci tawm tsis los. Yog li ntawd tus me nyuam tub thiaj li tau ob peb vuag, tab sis mas kuj vuag tsis laib, yog li ntawd nws thiaj nqis kiag rau hauv lub pas dej, tab sis zoo nkaus li fais, tseem muaj fais tom nws ces nws thiaj khiav tawm. Qhov nws khiav tawm los rau nram no nws tau xav hais tias nws yuav los mus hu lawv cov nyob puag nram zos no mus rub thiab mus pab. Yog li ntawd nws kuj tau khiav tawm hauv lub pas dej ntawd los mus rau nram zos no, tab sis vim rau qhov tias los ntawm lub pas dej ntawd rau nram zos no nws kuj yog deb kawg kiag, nws li thaj tsam 20 nas this thiab. Yog li ntawd nws tau khiav pem los mus txog nram no li 20 nas this rov qab los txog nram no, nws tau los mus hais rau tus dab laug no tus poj niam. Yog li ntawd tus dab laug no tus poj niam nkawd thiaj mam li rov qab khiav qhov nram no mus rau pem lub pas dej pem li 20 nas this thiab muab hais los npuaj los mus twb yog 40 tawm nas this twb yog muaj ib xuab moos lawm. Yog li ntawd thaum nkawd mus txog ntua pem ua cas tus dab laug ntawd nws poob nyob rau ntawm ntug xwb, tab sis thaum nkawd mus txog pem ua cas nws ho poob mus nyob rau puag tom lub plawv dej lawm. Yog li ntawd tus niam dab laug thiaj tau nqis kiag mus vuag. Thaum nqis mus vuag tab sis cas ho hnyav hnyav, yog li ntawd tus niam dab laug thiaj li ob peb vuag ob peb vuag ces nkaus ci plam plaws qhov hnyav hnyav ntawd dhau plaws los. Tus niam dab laug thiaj li tau muab pum los mus txog rau ntaum no ces zoo nkaus li nws twb tsis ua pa lawm. Tom qab ntawd tus tub mam li rov qab los mus hais cov neeg, yog li ntawd cov neeg mus txog lawv thiaj muab thauj los mus hoo maum. Thaum lawv thauj los mus hoo maum ces los txog nais maum kuaj lub plawv zoo nkaus tsis dhia lawm, nais maum tias tau tag sim neej lawm. Yog li ntawd thiaj li tau muab tus dab laug no coj los ua dab ua qhua raws li qhov peb pom nyob rau hauv cov video no lawm xwb. Nws kuj yog ib qho tu siab thiab txaus ntshai kawg kiag vim rau qhov hais tias peb ua neeg nyob tib ntsais muag xwb, thaum yus yuav puas tsuaj ces yus yeej puas tsuaj zoo li no lawm. Yog li ntawd txoj kev nrhiav noj nrhiav haus raws tej hav dej no yuav tau ceev faj thiab cuam xim. Yog nyob rau tej lub teb chaws uas nws kub kub los yog tias nws tsis tsiv nyaum nyaum, peb yuav tau ceev faj thiab vim rau qhov tias tej tswv teb tswv chaw ntawd luag tsis tsiv nyaum. Raws li qhov peb pom cov neeg coob coob uas yog tab tom kwv lub hleb tom no yog lawv coj tuaj mus tshwm tshav lawm xwb na. Nws kuj yog ib qho txaus tu siab thiab txaus hlub kawg kiag vim rau qhov hais tias tus dab laug no nws kuj tseem hluas hluas, nws nyuam qhuav yog thaj tsam 30 xyoo xwb. Yog li ntawd nws nyuam qhuav muaj ib tug me nyuam xwb, nws twb tau tso tus me nyuam no ua ntsoj ua ntsuag cia lawm thiab. Yog li ntawd kuj yog ib qho txaus tu siab thiab txaus hlub kawg kiag. Txuas ntxiv no kuv ho yuav coj peb mus saib lawv tshwm tshav nyob rau tom no na. Kwv coj mus zais lawm ntag na. Yog li ntawd, mus txog tid kuv mam li mus thaij me ntsis rau peb. Coob kawg kiag li. Thaum kawg no ua tsaug ntau ntau rau cov phooj ywg txhua tus uas sawv daws tuaj saib thiab tuaj koom kuv na.